Selâm aleyküm, sağlı dostlar! Hoş keldiñiz bizim kanalımızğa! Menim adım Nazlı. Bugün biz sizlernen yapacağımız lahmacun. Lahmacun içün bizge kerek qıyma, tuznen biber, acı biber, limon, yapraq salatası, pomidor, soğan, eki qaşıq yağ, maydanoz, tuzlu suv ve un. Biz başlaymız. Birinci hamırnı yapacaqmız. Birinci yarısını yağı tökecekmiz, soñ tuzlu suyu ve qarıştıracaqmız. Hamırımız endi azır, üstüni qapatacaqmız ve qıymasını yapacaqmız. Endi bütün sebzelerni qıyma maşnasına çekecekmiz. Maydanoznı ise bıcaqnen doğraycaqmız. Endi biz tuzlu biberni, yağnı qoyacaqmız, soñ er şey qarıştıracaqmız. Endi, sayğılı dostlar, biz hamırnı pide kibi yayılacaqmız, soñ içine qıymasını qoyup, tavada pişirecekmiz. Ne qadar ince olsa hamırı, o qadar lezetli lahmacun olacaq. Şimdi biz içine qıymasını qoyacamız, amma qıymasını qoymazdan evel biz tavayı Sıcaq, tava sıcaq olmağı kerek, onıñ içün qoyacamız, tavamız qızıp azır olsun. Tavamız endi qızdı, endi biz lahmacunnıñ içine qoyayıq, öyle qızım? İçini böyle biz elnen bastırtacamız, böyle, baqıñız. Ve aman onı kerek sıcaq tavaya qoymağa. Böyle bir qoyacamız, öyle qızım? Ve üstüni qapaqnen qapatacamız tavayı. Daa güzel pişsin diye. Ve bekleymiz. Qana baqayıq, bizim lahmacun endi o bir tarafı endi pişti, demek ki, o endi azır. Endi balaçıqlar bizim lahmacunımız endi azır. Şimdi köstereceğim nasıl doğru onı kerek aşamaya. Birinci limonı sıqıp çıqaram. Soñ yeşillik yaprağını. Sar, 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 Nazlı. Kördiñiz, çıtır-çıtır sesler çıqa, öyle qızım? Sıcaq öyle. Ve böyle onı aşamaq kerek, öyle qızım? Pek lezetli balaçıqlar, sağ yaqañız. Aş tatlı olsun! Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri, o bizim tilimizniñ baylığı.